Pertunjukan segera dimulai. Burung mau bayar gua. Burung. Ya, bayar gua boleh belum capek-capek naik. Lu mau ngapain? Pada hilang tuh 1, 2, 3 tuh batangnya. Jangan-jangan lu kali yang pada ngambil ya? Baru megang pagar. Yang bener. Iya. So, gua lihat lagi gak ada lagi, awas lu. Gua lihat gua tandain muka lu. Awas gua lihat lagi ya. Ngapain lu? Mau nyolong saya ya? Sini. Bang, Bang. Gua kejar. Gua kejar. Kaki kemana? Dicari-cari ya Allah, Bang. Nyari paya aja. Orang dapet ya ampun. Gimana ya? Udah sore gua ya gini, gimana sih, Bang? Habis nyari paya, kata sih nyari paya tadi. Udah berjam-jam dari tadi nih bocah pengen banget makan paya muda nih. Udah gua cariin tuh paya. Mana gua udah dibilang maling-malingin. Di mana? Ditanya, Bang. Oh, apa paya Bang Haji tadi? Bangetan banget rumah Bang. Gua udah begini-begini masih diomelin mulu dah. Aduh ampun. Anak kecil, Bang. Punya duit kagak, Bang? Beli aja dan Abang beliin, Bang. Beliin. Dan Allah, Bang. Kagak dibeli-beliin itu buah, Bang. Nggak kapan dibeliinnya loh, Bang. Tapi ngapa, Bang? Cari yang beneran, jangan nyolong rumah orang, malu. Tau nggak, Bang? Malu, Bang. Si Abang nggak mau gini-gini aja apa, Bang? Kita udah mau punya anak, Bang. Biar sadar diri, Bang. Nyenengin aye. Bang, udah usah gua ke pasar dulu dah. Ya. Jangan lama-lama, Bang. Beliin yang beneran. Gua cari dulu.